إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته ولمن تبعهم خصوصا لرقطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني قطب الحل محمد بن عبد الكريم السمن المداني بن عطاء الله الاسكندري محي الدين بن عربي بن بغدادي حسن البصري وإلى روي عالم العلامة العربي إلى مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري وأصولي وفروعي وإلى روي المهاجر الله أحمد بن عيسى البقي مقدم محمد بن علي بعلوي وإلى روحي عالم العلامة العارف بالله مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري وإلى روح أستاذنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله أبو محمد أمين بدري وإلى روح مشايخنا وذوي الحقوق علينا بأن الله الكريم تغشاهم بالرحمة والمغفرة يعيد علينا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على من وبسلف الصالح بسر النبي وبسر آل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala al-musannif rahimahullahu ta'ala idfan wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yutimma nitajuh. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Syukur alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masih memberi kesempatan kita hidup. Batang tubuh kita anugerah sehat, petunjuk dan hidayah diberi Allah, sehingga dengan 3 faktor nikmat yang terus menerus kita syukuri. Kesempatan hidup masih ada, batang tubuh kita masih sehat, petunjuk diberi Allah. Dapat pula lah kita bersama-sama berkumpul, berhadir, bermajlis, beriktikaf, bernuntut ilmu pengetahuan. Niat tujuan tidak lain semata-mata menjunjung tinggi perintah di mana Allah dan Rasul telah mewajibkan kepada kita berkumpul dan berhadir seperti ini. Kemudian musannif menerangkan jalan memudahkan kepada berikhlas. Halaman 18. Pada pertemuan kita minggu-minggu yang telah lewat, tidak ada manfaat dan gunanya amal itu kalau tidak disertai dengan ikhlas. Al-a'malu suratun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Ikhlas ialah pandangan batin kepada Allah waktu beribadah. Ifradul qasdi ilallah, sudah kita bahas panjang lebar tentang ikhlas. Lalu musannif membicarakan seterusnya, pengarang kitab, bagaimana cara memudahkan mendapat ikhlas. Lalu beliau mengatakan, idfan wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yutimmu nitayuh. Simpanlah dirimu di bumi yang samar, maka barang yang tumbuh daripada barang yang tiada ditanam tiadalah sempurna hasilnya. Hendaklah salik itu menyamarkan dirinya dari manusia banyak.
hendaklah menyimpan, menyamarkan, tidak memberitahu kepada orang, disimpan diri ini di tempat bumi nang urang kada tahu. Dengan kata lain, jangan setuju sembarang timbul, jangan sembarang hendak masyhur, dan jangan mencari kemasyhuran dan dikenali sebagai seorang yang mendapat martabat, seorang yang alim dan arif. Jangan. Dia hendaklah merendah diri dalam kurung tawadhu dan tidak menilik makam dan derajat seorang ada berisi kedudukan di dalam hati orang dada. Umpama sebuah biji, kalau ia tumbuh dengan tidak ditanam ke dalam tanah, tentulah tumbuhnya tidak sempurna dan tidak pula mengeluarkan hasil yang memuaskan, dan mungkin pula tak sempat tumbuh dan habis dimakan burung. Misal sebuah biji yang kita tanam Mujasidin, maka apabila biji itu kada ditanam, kada dibawa, kada dibuat ke dalam tanah, jaka bahasa kitanya maintilan maluaran, mungkin dia tumbuh tapi mudah dimakan burung, mungkin kada sampai tumbuh dikiki hayam. Begitulah amal ibadah orang-orang nang belum sampai perintah dari guru untuk mendahirkan ilmunya, jangan hulu anak bakal luar. Maka itu orang bahari bagaimanapun alimnya kada mau mengajar, kalau kada di antara seorang guru memberikan isyarat, ajarkan. Hanyar mau mengajar, hanyar mau buka majelis ta'lim. Istilah kata guru sakumpul, sering beliau mengeluarkan dalil, man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Masuk riya, ujub, takabur, aku pahebatnya, semakin banyak murid semakin berbahaya, karena bergerak dalam batinnya, aku hebat, aku alim, karena tidak ada, belum sampai buah itu, sampai biji itu ditanam ke dalam. Nah, maka itulah Syekh Abdul Qadir Jailani 25 tahun setelah mengaji, mengamalkan ilmu 25 tahun, la ya'rif wa la yu'raf, berlakulah seperti orang jahil, berlakulah seperti orang jahil, tidak berpotongan sebagai ulama tasawuf. Beliau berjalan di hutan 25 tahun mengamalkan siyahah, ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu fihillah. Kenapa? Belum ada perintah dari hadratur rasul, dari masyayikh untuk mengajar dan mengembangkan ilmu pengetahuan. Selalu beliau menyimpan idpan wujudaka fi ardil khumul, di bumi orang nang kada masyhur, di bumi orang nang kada tahu. Nah, ini agar mudah kita memberikan keikhlasan dalam amal itu. Seperti cerita Uwais Al-Qarani, kita mengambil barakah dengan manaqib Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani di zaman Rasulullah dia hidup, di penghujung daripada Rasulullah hampir wafat sudah Rasul, dia datang ke kota Madinah, Rasulullah tabarungan ke dada, pulang dia. Tapi Rasul sempat berpesan kepada Sayyidina Umar,
Mar, apabila aku meninggal dunia Mar, dan ikam menjadi pemimpin kena Mar, cari seorang laki-laki yang bernama Uwais Al-Qarani, hidupnya di pedesaan jauh dari kota Madinah. Cari laki-laki yang namanya Uwais Al-Qarani. Kedatangan ikam satu aja Marai, minta doakan supaya mati beriman. Orang tuh Marai pangabulan doanya. Nabi memadahkannya. Enggih. Alamatnya Marai, batanda hirang di belakang, batipak hirang di belakang. Bilanya ada Marai orang itu, ya tuh namanya Uwais Al-Qarani, minta doakan. Enggih ya Rasul. Ringkas kata wafat Rasulullah zaman Abu Bakar meninggal, diganti zaman Umar. Umar teringat pesan Rasulullah. Bila marai di zaman ikam kaina menjadi khalifah, ada seorang laki-laki namanya Uwais Al-Qarani, cari. Lalu Umar mencari ke pedesaan dusun, cari. Sampai di kampung Uwais Al-Qarani. Ujar Umar, adakah di kampung ini yang bernama Uwais Al-Qarani? Naran ganjil Uwais Al-Qarani. Ujar orang, kenapa Amirul Mukmin mencari Uwais Al-Qarani? Inya hari-hari bagawi mencari kayu, kada terhormat. Kenapa Amirul Mukminin mencari? Kada ijis ini aku anak betamuan, kada dipadahkan pesan Rasulullah. Kada usah jurang mencari itu. Orangnya mencari kayu hari-hari, berjual kayu. Kada nang maajar atau kada. Jadi guru kiai haji kada. Ini nang salut kita nih orangnya, padahal dibuncuh aja duduk. Orangnya ngantuk bisa juga. Takajud sini. Alim orangnya. Tapi sifat tawaduknya tuh nan menunjul. Jurang ada usaha bar. Ayo ujar rumah di mana garangnya jauh mana. Di mana aja rumah tunjukkan aku. Inya sekali-sekali mare menggiring kambing gawiannya. Giring kambing kan kada maajar tuh kada maajar bah kitab ke pesantren kada, babulang kada, menggiring kambing. Itu nang dipasani Rasulullah. Uja Umar tunjukkan pembawa pang aku bang tuh jurang di padang situ nah, urangnya di tengah-tengah kambing, menggiring kambing. Ayo Haji Umar bilanya sampai kayaknya biar bulik lagi, kamu ada bapak tunjukkan aku anak betamuan orangnya. Ringkas kata betamuan, rahatan menggiring kambing, sedang menggiring kambing. Lalu Umar beri salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang tanya ujar Umar, Naranikam siapa? Naranikam siapa? Siapa garang situ? Ujar Uwais, siapa garang situ? Aku adalah Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, penguasa. Adalah Khulafaur Rasyidin, Amirul Mukminin. Nama ikam siapa? Ujar Umar. Namaku adalah Abdullah. Bujur kala. Naranku Abdullah artinya hamba Allah. Kada baru sudah kada. Indah naran tu diketahui orang. Sampai nama disembunyikan. Mun kita presiden datang, bah pengumuman presiden mailangi aku. Hebat aku nih. Apa kurangnya aku presiden aja hilang lawan aku, padahal kada ada hilang ada. Banggalah
nang ditu datang nak rumah banggalah cak tuan wali ka ba ilang orang labih kita boleh ke maaf uja Umar sama kita aku Abdullah juga ikam Abdullah juga tapi aku minta nama yang diberi nama ibumu nama yang diberi nama ibumu aku hamba Allah Ta'ala juga sama pada Abdullah tapi aku minta kepada engkau jawabannya jangan malabiu minta nama yang pernah dinamai oleh ibumu bah Jawa kayak Uwais apa namaku adalah Uwais Al-Qarani alhamdulillah ya Umar ini pengurangnya lain merai lain Uwais banyak Uwaisnya aku lain Uwais Al-Qarani nang disuruh Nabi mendapati masa aku disuruh Nabi mendapati ikam mendapati aku lain merai lain dasar bujur jojo Umar bisa lain ini orang menggiring kambing mencari kayu hari-hari nah ini maka bila orang nang menyamar nang kayak itu nang kada tahu di bumi orang nang kada tahu nyaman beribadah kada terganggu ria kada takabur kada beribadah nyaman mun di dalam kamar bersih amun di tengah orang apalagi rasa disorot orang ngalih ikhlas itu sulit mendapatkan ikhlas itu sulit ujar Umar bisa tercari nang lain nih tapi ujar Umar ingat pesan Nabi mal Uwais Al-Qarani yang ku maksud cari orangnya bertanda di belakang tapi di apa menyuruh melihat tanda di belakang kada kau apa baju sabarataan orang langsungnya berjauh aku lain nang dipadahkan Rasulullah tuh lain mungkin Uwais Al-Qarani nang lain selamat tinggal ujar Umar berdiam dulu jangan lari pacul baju ujar Uwais Al-Qarani tidak ada hubungannya Amirul Mukmin memerintahkan aku pacul baju kada ada hubungannya kada berhak tidak ada boleh memaksa Amirul Mukmin suruh memacul baju lawan aku dada selamat tinggal aja Umar jangan ditinggalkan aku ini hendak menutupi karena apabila orang tahu banyak orang bailang mengganggu mahaur beribadat dan ibadah itu sulit mendapatkan ikhlas apabila orang sudah tahuan nah ini nih mendapatkan ikhlas untuk mendapat ikhlas yang mudah idpan wujudaka fi ardil khumul pama dabata syai'un min ghairi lam yutpan lam yutimma nitajuh la yutimmu nitajuh pacul baju Umar ati amri aku Amirul Mukminin ada hikmah yang terkandung di dalamnya pacul baju nah ujar Uwais Al-Qarani iya pengen membisik Uwais Al-Qarani aku bisa macul baju tapi dengan syarat Amirul Mukminin tidak boleh menyampaikan kepada kota Madinah tidak boleh menyampaikan bahwa aku yang dimaksud Rasulullah disuruh Rasulullah mencari Umar bin Khattab mencari Uwais Al-Qarani bisa tapi kada boleh mahabarakan bila Umar bin Khattab menjanji aku bisa macul baju baik ujar Umar aku berjanji tidak akan membuka rahasia ini lalu Uwais memacul baju batipak di belakang tanda hirang bertanda iya ujar Umar doa akan aku supaya aku mati beriman ya Allah doakan aku supaya aku mati beriman aku pesan dari Rasulullah sudah ku doakan sudah selamat tinggal mancap bejauh
Nah itu orang yang suka humul, tidak mau masyhur, tidak mengejar popularitas. Ada yang ini kada hendak mencari nama. Nah orang-orang hebat adalah ditutupi segala keistimewaan, segala kealiman, berlakulah seperti orang jahil, supaya orang kadang menganggap beliau alim. Nah itu ambilan orang. Kita baca, umpama sebuah biji, kalau ia tumbuh dengan tidak ditanam ke dalam tanah, tentulah tumbuhnya tidak sempurna dan tidak pula mengeluarkan hasil yang memuaskan, dan mungkin pula tak sempat tumbuh dan habis dimakan burung. Demikian pula seorang salik yang yang mencari kemasyhuran dan terkenal, dia tidak akan mencapai tujuan yang sebenarnya. Amalan tidak ikhlas karena Allah, amalnya tidak ikhlas karena Allah, maka bagi tiap-tiap muridul ibadah itu, permulaan hendaklah bersamar-samar dan merendah diri, tidak menuntut makam, karena semuanya itu akan merusak, karena semuanya itu kerusakan batin. Tetapi setelah bersih hatinya dan hapus binasa sifat-sifat tersebut, maka adalah ia beserta Tuhannya, jika ia menghendaki dizahirkannya, dan jika dikehendakinya selamanya disamarkannya. Kalau sudah sampai ada isyarat dari Rasulullah, isyarat daripada masyayikh bahwa menampakkan kezahiran ilmunya, zahirlah inya, bakal luarlah inya, karena inya sudah menyimpan di bumi humul, agar supaya beroleh ikhlas. Nah itulah ambilan orang bahari, nang kada mau maajar, nang kada mau babacaan, kada mau mengumpul nusia banyak, tidak mau masyhur, berlakulah seperti orang jahil, karena belum ada perintah dari hadratur rasul atau perintah dari masyayikh untuk terjun tampil di tengah-tengah masyarakat. Kalau ada seperti Imam Ghazali. Imam Ghazali keluar dari kamar khalwat batapak dada. Siapa hendak melihat wali kutub ini, putar di pasar. Siapa hendak melihat wali kutub ini orangnya. Coba kan isok putar di pasar Anyar. Siapa hendak melihat wali mangutub? Kenapa beliau maka mengaku diri dan disuruh ucap nang itu? Karena apabila terjadi orang mahinakan, kada salah beliau lagi. Bila orang mahinakan mau ulu-ulu, kada salah sini, katulan kada salah sini, sidin sudah bapadah. Dan ini perintah dari hadratur rasul. Berangkat dari kisah Uwais Al-Qarani, ada lagi kisah aulia Allah Subhanahu wa taala. Paguruan Imam Ahmad pernah kita ceritakan. Nang kisah homol nih, nang berlaku seperti kelakuan orang jahil nih. Imam Ghazali menjadi imam di masjid besar. Saudara sidin Imam Ahmad alim juga. Kakaknya alim, adiknya alim. Kakaknya Imam Ghazali, adiknya Imam Ahmad. Ghazali itu nama beliau Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nama beliau Muhammad, abah beliau Muhammad, kakek beliau Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nang ading Ahmad nang jadi imam di Masjid Jami'. Tapi anehnya Imam Ahmad tidak pernah mengikut Imam Ghazali di masjid, tidak pernah turun ke masjid. Lalu Al-Ghazali
berpesan lawan mama, "Mak, tolong bilang sama Imam Ahmad, sekali-sekalilah turun ke masjid di belakang ulun jadi makmum. Sekali-sekali barang main kada kawan rutin." Mun langsung beliau memadahkan, mengatakan kepada Imam Ahmad, orang tua ada masih. Jadi Mama Sidin disuruh oleh Imam Ahmad Ghazali untuk memandiri siapa? Imam Ahmad. "Ma, padahkan lawan Ahmad, Ma, sekali-sekali dintuk sembahyang lawan kakak di masjid." "Ayo ujaran Mama, kain aku memadahkan." Dipanggil Ahmad, "Mat, Ghazali kakak Ika matai bapasan, sekali-sekali lah berjamaah lawan kakak Ikam di masjid." "Inggih, Mak." "Inggih." Pada suatu hari Imam Ahmad turun ke masjid, tepat Imam Ghazali jadi imam. Imam Ghazali usalli, Allahu Akbar. Imam Ahmad Allahu Akbar. Kenapa? Maka dilihatakan oleh Allah Ta'ala, Ghazali itu kada manusia lagi, darah seikungan, darah seikungan, babatal Imam Ahmad. Mundarah jadi imam salah. Penglihatan makmum itu imam tuh darah salah. Jangan darah nang jadi imam, kupiah buruk aja jadi imam kada sah. Bujur aja kah? Kupiah buruk jadi imam salah, kada sah. Kupiah buruk jadi imam, mentingil di muka jadi imam, kada sah. Mun orangnya bak kupiah buruk tuh saja. Bulik berdahulu. Imam Ahmad bulik berdahulu. Bah, Ghazali panas melihat di belakang ada lagi. Hakun kada umpat berjamaah tapi bulik berdahulu sama itu memadahkan kakak salah. Orang tua Imam Ghazali, orang tua panggil pulang, datangi pulang, "Ma, padahkan lawan Imam Ahmad, Mak, padahkan, Mak, apa salahnya ulun jadi bulik berdahulu, di mana rusaknya ibadah ulun?" Nah, Ghazali, hebatnya Imam Ghazali. Di mana salahnya ulun jadi imam, jadi Ahmad muparakah, apa salahnya ulun? Pahamlah? Mencari salahnya seorang, jadi Ahmad ini muparakah, di mana salahnya? Padahal salahnya ulun di mana? Kalau kita rajin tuh, bah salah benar untuk bulik berdahulu, salah benar. Orang yang salah ini kada mencari salah seorang di mana? Di mana? Kenapa orang kada menghormati kita? Apa salahnya kita? Kenapa bini ini jadi wani? Apa salahnya aku? Kadang bini ini bepala benar, bungol benar, muar benar, kadang tak ada aku kada. Apa salahnya aku jadi bini ini kada menghormati aku? Si bini pula, apa salahnya aku jadi laki ini bebini aja ndak? Apakah aku kurang memberikan servis? Pina kayak model sepeda motor jadi servis. Karena lelaki ini perlu servis. Kenapa servisnya? Rahasia masing-masing. Apa salahnya aku jadi lakiku nih hingga hendak bebini? Anak manumi terus adalah kisah nang bini ini bini dua, nang laki ini bini dua, nang laki ini bini dua, manggilir bini Tuhan, nang bini Tuhan ini kada mau bemasak hingga bemamai bila karena gilir tuh nang laki nah mandap, nang laki apa ini sama hitungannya bebini seikong juga. Babini dua gerangan bergilir-gilir merasa-rasai ini kada nang bini tuha pulang ada mau sama aja laki aku bini sekong juga bila manggilir nang tuha bemamai terus bemasak kada mau ujian nang laki habis dia bemamai tadi ranai dah umanya bu apa uyak benar pandir terus
nya macam-macam dah kada bemasak kada kah tunti bini anom dah kumaha aja nang bini lalaki malam nih nang bini anom lah aku nih manggilir mah hormati ikam hormati apa mau hormati nang sudah linyak nih kadang 7 lagi menyambat saurang sudah linyak tunti jangan kanjang toh rupanya nanom tuh kanjang masih nang laki nih mencari nang kanjang juga nih menyampalang sedikit lah menyampalang ya sini anak macam-macam makan anak macam-macam kada ujian laki jangan salahkan aku mun ikam malam ini kada memasak aku manumi pulang jangan salahkan aku pokoknya aku manumi ma'amuk tadangar ma'anumi pulang padahal maksudnya tuh ma'anumi itu mangohop mie malam tadi dari mama menggilir bini tuh kada mau aja memasak ma'anumi mangohop mie sedih malam ini jangan laki bila ikam kada mau memasak jangan salahkan aku aku pulang ma'anumi pulang ma'amuk tadangar ma'anumi amuk langsung berdiri mambil KTP mahampas KTP di kantong kadanya KTP nang bujur bang sama bungolnya aduh salah kita kembali kisah aja habis waktunya enak untuk bahari ke-7 bener tawaan dan itu nih kita serius banget tasawuf jadi kembali ke lab ke kitab banyak bener murid tokol ini bilang ke kitab jadi padahkan ma'ai lawan Ahmad apa salahnya ulun nah itu adalah jadi kita jangan menyalahkan orang cari kesalahan kita kenapa sebabnya bini kada menghormati kita kenapa sebabnya kesalahan kita lawan Allah Ta'ala jadi doa kada dikabulakan malam nisfu Sa'ban berhimat sudah berdoa ya Allah ya Allah ya Allah sugih nah sekarang kita sambat upeh kada sugih juga kenapa apa salahnya kita jangan disalahkan orang Allah disalahkan jangan disalahkan kita kenapa orang kada menghargai kita apa salahnya aku nah kada nang mama memandiri pulang mat ikam tadi kan bulik pada hulu kakak ikam jadi imam napa ujar kakak ikam salahnya kakak napa jadi ikam tuh bulik pada hulu kada mau mengikut tuh ujar Ahmad hadapakan ulun kalon kakak Muhammad tuh hadapakan nyaman ulun manarangkan jadi kada ada baanuan lagi man ini nang bagus berhadapan bujur-bujur jangan bersinggung-singgungan lalu Ahmad mendatangi kakak na anom kak ulun kae minta maaf kenapa ulun jadi bulik badahulu kada mangikut pian coba kak dirasakan kak adakah hati pian waktu itu sembahyang tadi ka mana hati pian ulun kai dilihatakan Allah Ta'ala di hadapan ulun pian itu kai kada lagi manusia darah baikungan nah dingai dasar alim ikam dingai dasar alim ikam kakak salah dingai kakak waktu sambahyang tadi mengatakan darah haid sekurang-kurang perempuan haid saanu dan warna darahan keingatan membahas menulis kitabul haid tapi kirakan dalam sambayang pas dirupakan Allah kakak dingai kada lagi manusia darah haid di sini dingai salahnya kakak bahwa kakak dingai keingatan darah haid jadi dingai alim ikam dingai kada kai pian sakali itu aja ulun rancak mau ingat lain tapi kada jadi imam padahal ulun banyak juga salahnya kai dasar alim pian kai kada dingai alim ikam wah itu
Orang alim tuh nyaman diatur. Deng. Nang tambus panglihatan tuh deng. Di mana ikam baguru? Di mana ikam mengaji tasawuf tuh di mana? Di mana ding ikam mengaji? Kakak dingai mun dipadakan mengaji kah? Kakak nih mengaji pulang. Jadi ujar Imam Ahmad. Paguruan ulun tuh kayak ganjil bian. Ka pasar hari-hari membilupah menjahit sandal. Padahal itu ulama tasawuf. Orang kada tahu pada sidin itu ulama tasawuf. Ya Allah. Kada tahu pada beliau tuh ulama tasawuf. Gawian sidin hari-hari menjahit sandal aja. Nah, tahulah kita hari-hari ke toko aja padahal wali orangnya. Bisa aku sawun itu aja. Kisah ke pasar orang wali, aku sawun itu aja. Jauh harapan seorang nang acak berdusta atau lawan orang. Sin kai ke pasar hari-hari menjahit sandal, memilupah menjahit sandal. Deng, kita ke pasaran. Tunjukkan orangnya deng. Kakak anak belajar. Kakak anak belajar. Coba bayangkan. Jadi imam besar di masjid, ilmu luar biasa. Ada mendengar orang alim, anak belajar. Berangkat Imam Ahmad lawan Imam Ghazali, berangkat ke pasar. Ghazali kada mepacul baju jubah. Sampai ke pasar, di pasar tuh kak. Tuh orangnya nang membilupah manjait sandal tuh. Itu paguruan sidin. Nararnya gen ngaran sidin kan kayak ganjil. Nama beliau tuh ganjil. Kada kata-kata tasawuf nama sidin adalah Otaki. Otaki. Naran Otaki. Naran dermawan bagus benar, tapi pamalar. Maaflah pun ada benaran dermawan. Bagus benaran dermawan, kurang lebih lawan murahan, tapi orangnya pamalar. Biar naran bakhil, tapi orangnya murahan benar. Naran Abdul bakhil, tapi orangnya pemberian benar. Allahnya dermawan, tapi pemalar benar. Sampai duit orang diambil. Kita sering mengemukakan harta tuh kita pandiri, Pak. Harta tuh dipandiri. Kita kah nang menguasai harta atau harta karena menguasai kita? Kita karena menguasai harta atau harta karena menguasai kita? Harta tuh capek, oyuh kita mau urusi. Maka apabila dikirim badahulu, itu nah nyata pajang kita. Bawa kap 1 juta, mendengar kok tadi orang bawa kap tadi 7,5 juta. Itu orang bawa kap tuh orang, seorang mendengarkan nerai. Kadang memanasi kada bang. Duit ambil 1 juta, julung ke panitia. Itu pada zahirnya menjulung ke panitia, tapi pada hakikatnya minta simpaniakan. Nah panitia, simpaniakan duitku 1 juta. Nah, apabila aku mati, aku ambil kayaknya. Kok ambil kayaknya mati, pahalanya kayaknya pajak aku dalam kubur. Seakan-akan kita menitip kepada panitia untuk buat kita nanti dalam kubur. Apalagi menjelang bulan Ramadan. Nyaman benar mun kita berlaku murahan. Kebaikan panen raya pahala besar. Mudahan kita panjang umur. Al hasanatu fi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Satu kebaikan yang kita kerjakan dalam bulan Ramadan menimbangi 1000 kebaikan di bulan lain. Allah, 1000 kebaikan. Mudahan kita panjang umur bertemu dengan Ramadan 1429 Hijriah. Mudah naik panjang umur. Selangkah berangkat dari rumah, langkah kita dicatat nilai ibadah 1 tahun karena menuntut ilmu. Berangkat dari rumah bulan puasa menuntut ilmu, selangkahnya tuh dicatat ibadah 1 tahun.
berapa langkah. Jadi kan aku lagi sepeda motor sini, bajalan aja, silahkan aja bajalan mulai gabut sampai ke sini bulikan orang. Itu kapsul sikar awak kita, kelebihan fadilat dan kelebihan cuma sekedar diketahui tapi tidak menjadi tujuan dalam beramal. Tujuan kita beramal Allah. Sesudah kita mengerja, sesudah kita mau mengerja, terserah Allah Ta'ala aja surga ke neraka kada maharungi itu. Aku kada kau menggawi jangan kada Allah menolongi itu ikhlas pulang. Quran dibacai, dalail dibacai, bulan puasa ditingkatkan amal. Ini kada guring aja bulan puasa. Karena mengambil hadis naumus shaimi ibadatun. Naumus shaimi ibadatun. Tidurnya orang puasa adalah ibadah. Maksudnya itu orangnya dalam beribadah puasa tuh guring nilainya ibadah. Mun beribadah dibawa beribadah makinnya banyak pahalanya. Jangan jujur, guring aja. Mbah sahur guring. Mbah sembahyang subuh guring. Mbah zuhur guring. Imbah asar guring pulang, tarawih mengantuk. Mudahan ulun berniat pulang sabulanan nina. Jadi kegiatan kita dalam bulan Ramadan itu akan ditingkatkan. Ulun bersedia sabulanan pulang, berniat menjadi imam. Tahun tadi kada ada soal jadi imam. Bulan tahun ini sabulanan jadi imam, nang lainnya kada boleh, aku aja jadi imam. Aku bilang sarah kowe sana alun kegelai keancap ke sarah kowe. Salawatnya diatur. Jadi kita pukul 9 sedikit berikan kuringan pulang sahur. Nah, jadi kita bagi-bagi waktu. Harta dikorbankan. Pecang berbuka siapakan? Nih, berbuka di Masjid Raya nih pengen tahu lah, ribuan orang seharinya tuh kurang lebih 1000 orang. Hanya 3,5 juta. 3,5 juta bubur spasial, bubur nang nyaman. Jadi ulun perhatikan dah banyak orang-orang Kapuas, orang-orang mana, orang Hulu Sungai itu nah hendak berbuka di Masjid Raya. Alasan buburnya nyaman. Nyaman aja minta. Kada dasar bujur nyaman juga. Apalagi ulun bepasan jauh ulun tambahi dagingnya sedikit supaya bainguh daging-daging tenah. 3,5 juta. Jadi pulang korma nang mana ada nang sugi-sugi itu nah korma atari sebelum bulan puasa nih atari ada biasanya pian korma tuh hendak hari raya bak banyak abihan ada pamulaannya nukar dahulu. Nah jadi pamulaannya ini belum ada nang pacang berbuka nang sehari dua itu. Nah kami sedia aja menjalurakan mama membagi-bagiakan kadang pacang kami juga. Dan nang siapa nang pacang hendak nang membukakan pesantren ulun kurang lebih 500-an anak santri bagi dibari pian bari atar ja ke Masjid Raya tapi tulisakan untuk pesantren itu. Siapa hendak ada salahnya apa menawarkan itu, ikutilah pesan-pesan berikut ini. Tampulo batamuan kita boleh ke naran paguruan itu kae ganjil naran sidin otake bilupah menjahit sandal tapi ulama tasawuf Allah pasar berdua sampai tuka sidin kak menjahit sandal kada tahu aja orangnya nah sambil manun itu nah Allah pandangan batin orang siapa tahu kita dalam laut bisa diduga tuah karis bisa ditangguh ya kalau hati manusia siapa tahu nah hatinya nah hatinya lainan di tengah tuh mau di tengah tuh itu anak makan itu hatinya Allah siapa tahu. Lalu Ghazali maju ke muka
anak Betaman Pak Guru mana Pak Guru nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Pak Imam? Imam. Seorang menjadi sandal, imam mendatangi. Apa Pak Imam? Ulun hendak beguru lawan pian. Beguru isidin. Kada salah dengar aku nih. Hendak beguru aku. Hendak belajar jadi sandal lah. Rupanya Imam Ghazali, rupanya Pak Guruan Imam Ghazali itu orang kandangan dah. Nak belajar majlis sandal lah. Kada ulun nak belajar lawan pian. Belajar apa? Belajar ilmu tasawuf. Umma, aku namanya jadi sandal di batas tasawuf lah isi ding. Kada tak salah lah ikam. Aku kada dibaisi ilmu. Nah ini nang hebat ini nah. Allahnya nang kulalau di atas kursi ini. Pengakuan alim pas pendahulunya neraka. Pengakuan alim nang lain di bawah apa ada nah murid nambah apa mendengar apa ada nah aku paharatnya tada hulu gurunya masuk neraka. Orang mengamalkan tahakkak bijahlika yumiddakallah bi ilmi, yakinakan ikam bungol baru Allah memberi ilmu ma'rifat. Nya kada mau tadua pang, makanya sifat kudrat ilmu itu Allah, jahlun kita, kudrat Allah, ajzun kita, iradah Allah, karahah kita, sama Allah, sumun kita, basar Allah, akma kita. Kenapa maka si tuli didangarakan? Kenapa si bisu maka berucap? Kenapa si lemah maka bisa punya daya dan upaya memandang kepada Allahnya? Mandang kita jahil, rancak sudah kita bicarakan. Jaka sembahyang hajat itu nah di sujud nang terakhir itu nah sebelum meminta lawan Tuhan baca tasbih Nabi Yunus munya kawa 40 apa munya kata kau berapa sampai baca subhan tasbih Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, kakui banyak dosa zalim. Imbah itu minta lawan Tuhan, ya Allah engkau hajat Tuhan nang kuasa ulun lemah kuatakan ulun, ya Allah ya Rabb engkau lah yang alim ulun jahil. Si jahil ini alimakan ya Allah, alimakan ulun nang jahil ini. Ulun ini ya Allah hina, engkau aja nang mulia, maka hamba nang hina ini mulia akan ya Allah. Hamba ini ya Allah pakir ya Allah, engkau aja nang sugih, maka hamba nang pakir sugih akan. Bilanya kabul iya maksudnya. Mana gagah, mana alim, mana sugih, mana mulia. Inya mengaku di tadi mengaku. Tahakkak bijahlika yumiddakallah bi ilmi, yakinakan ikam bungol hanya Allah malimakan kena ilmu makrifat. Mun ilmu umum tetap aja bang hebatnya. Ilmu makrifat kada diberi Tuhan kepada orang nang sombong. Ya nang pamiran tuh bahasa sombongan tak. Kada ingat di Allah Ta'ala lagi. Ikam nak belajar lawan aku isidin. Maka ikam jadi imam sudah kada guru ay ulun nak belajar lawan pian tarima pian. Baik isidin. Ikam jangan berpadah ke lain. Jangan berpadah pada aku alim. Coba jangan berpadah ke lain pada aku ni alim, jangan. Aku ni tukang jadi sandal. Sapui pasar nih imam baju jubah menyapui pasar tuh sapu nyambil, artinya dicoba menghinakan diri tuh. Adakah posisi sudah seorang imam mengakui seorang alim tak akui ini tuh ada sapui pasar. Lalu Ghazali hendak menyapui pasar, masih penjar paguruan, lalu menyengsing langan baju jubur jubah ganal nak. Jangan besingsing, sapui lawan tangan aja pulang. Nah itu ini mahina akan. Bila ada kedudukan
hati kita, di hati orang rasa besar, itu kada mau mendapat ilmu makrifat. Ini pukul dalam. Amun Bapak Andir itu kepada demikianlah pembicaraan saya al-fakir yang tidak punya ilmu. Kalau ia benar dari Allah, kalau ia benar itu dari Allah, kalau ia salah itu adalah kekurangan ilmu pengetahuan dari saya sendiri. Mudah-mudahan para hadirin memberikan kemaafan kepada al-fakir. Mana yang nyambat al-fakir? Tapi di hati, bah hebat aku nih bicara mah. Lalu Ghazali anak menyapui pasar tadi kada lagi maling menyingsing baju. Ghazali stop, silahkan pulang. Ikam kada usah berguru aku, kada usah. Ikam sudah dapat ilmu rahasia dan ikam sudah pas menghinakan diri ikam. Itu aja belajarnya itu aja, mahina akan diri, tidak ada punya profesi apapun, mahina akan diri. Mun aku ke pasar disambati orang, maka aku tuan guru, maka aku hendak mulia, bahwa aku harus berlaku kayak ini caranya. Itu ada supaya kita dimuliakan orang. Apa adanya lah kita. Enggak situ aja dulu, enggak situ. Karena kita sambung. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.